Kardom. Ilitum pini hemtun pilong chingvai chingsai chinangkok ke lalo, kedamtang tarik 4 si ilitum kejutsi arni kehotlo. Pini tarik 4 ke pini si purlo, pini si kejutsi arni puri hot pen nelitum aphrang tarik 2 abang pu Vophong asar ta ho, mate la Sikari Tisso atum pusi karjulo, la alanglitum abang pini kosonle Bidya Sing Lenghang hangsi ingsai pondetlo. Lasi pini nelitum abangke akaprek aron abang damnangkoklo pu alangli maiphu pathan thinang hula abangke. Neli along gusor nangkele 15 tarik September. Lasi halaso kagusor ateng pen nelitum chiklo jon thom un an bor-ilo. Hamphang tin nangchetongdun jirpo jirpi mate hamphang tin asong ta nelitum along nangbor-i nangkresandun pen ke pini kejutsi angdeng ta nelitum bang ingsaidet ajoine si nelitum abangke ington nangkoklo. Lasi sokar solangdo arat aphan choningri ke lalo, nelitum aphan keklem kedam ni bor-i ponpiklo aphi seta inut banghini nangkakhamkhe dokok ajoine si nelitum halaso angdeng abang pali pon thekthedetlo, pachun pon un-edetlo. Lasi nanglitum mathari jen la pachun un-edet apot le latum ke ingsamripo ba dojoipo pu matha ponri, nelitum khei kerengji aphan, jutang kerengji aphan, porom puthi kerengji aphan nelitum un an bor-iji. Bor-i pensi ekhei kosonsi, elongri kosonsi kethirji ma, kosonsi Karbi hamphang ning isivet doji ma, laso aphan kabor-i abangke nelitum longri 12 sar habe amei lapen hima lo, hima asar lapen neli longri asar ta nanglitum aphan lamchak nangchipidunlo. Lasi vangbom apor ke adokave solangdo arat atum aphan ta nanglitum si kechok kechokche ke kangsaiji atum abanglo. Nelitum abangke klem nangji pulo, nanglitum archak nelitum nang-arjappilo. Bonsita nang-arjappi aphi seta nelitum kisuman angdeng along abangke bang ephan pokpi pen nangkeber asonsi mandetlo. Lasi halaso angdeng along abangke nelitum kisuman along palidam un-edetlo. Lasi non vangbom apor ke anuttin so Karbi atum anta nanglitum munthi pame pen, nanglitum chini pame pen, nanglitum asitin ahormu munthi jadi pen Karbi inte Karbi ning isivet kedoji aphansi neli longri asar ahin pen nanglitum adokave aphan ta ning arong pen nangchoningri pon, ning aklong pen nangchoningri pon. Nang cholo nang. To aphrangsi Karbi Anglong, Karbi arat, emethang Karbi tangte Karbi ekhei reng nangji lapen aron pangtang nangji pu pen nelitum kedamtang tarik 21 pen kachoparai, pini tarik 4 arni si nelitum MLA Bidya Sing Engleng aphan pajutji pulo. Seta nelitum aphan mate pu hima asar aphan, hima alongri, alongri asar atum aphan birta pipe pen kedamtang tarik 2 Sikari Tisso atum Borkamra amonit alanglitum ingsaidetlo. Kali, kali, tarik 2. Tum ingsaidetlo. Amat alangtum ingsaidet pen amat ahoklo. Bisar aron ke ijonvet avo ke bita hini that longle. Ahok alam. Lasi Sikari Tisso abangphu abangke lake Kakre lapen Pancha Ejang asor ke lake ot longle. Lapen ke alangli ke hima asar ta itir kecho lo. Ta hima asar ta alangli kecho ron ave. Lapen nelitum aphan West Karbi Anglong amonit atum aphan nangkipu kopilo, oklang prai pusi alangli 2022 aningkan sorkari Borgamra office along alangli lason ta kaningje. Ante netum oklang prai lo ma West Karbi Anglong amonit atum ke? Lata ili arjumeme. Lapen ison pudamji alangtum Vophong asar pu alam aputhak. Vophong asar ke aron vek abang ke ilitum Karbi aron kachinidun abang ke lapulo. Hima asar si Vophong asar aphan batdamji. Lasi Vophong asar abang hima asar pini hukum pilo putanglote Vophong asar abang ingsai longpo. Seta non kedamtang abang ke pu Hima asar ta aphan ta khobor kurire, Umha Longri asar aphan ta khobor kurire, lapu amat alanglitum abangke ingsai dam, ingsaidetlo, tarik 2 arni ke. Lasi lason kangsai abangke chokchedetji. Athe alanglitum alongle vang pusita pu Hima asar aphan, Hima Longri asar atum aphan, netum along vanglo Hima asar, apot nelitum ingsaidetpo pu lam ithe ke alangtum arju nangji apotlo, mate pachini nangji apotlo. Non ke lapu ta pachinine. Lasi aron pensi klem nangji. Karbi putangte Karbi, Karbi aron do, aron ateng pensi klem nangji, non alangtum ke aron repin pensi klemtap, klemphru lo. Lasi neli ahin pen kipudam abangke lapulo. Ilitum Karbi ante Karbi, Ronghang chipu nangne, Lumbajong chipu nangne, Nilip chipu nangne. Aron ke isivet. Pu Diphu asenem, lapen Hamren asenem, ba Bokuria asenem, Bokajan asenem, prek prelo. Kur senem putangte senem isivetlo. Seta laso angbong kangsaiji apor ahut abangke nanglitum ta arju nangji, Hima asar aphan arju nangji, mate Longri asar aphan arju nangji. Ladak ke Karbi customary law, Karbi aron along abangke, ladak ke sorkari borgaonbura atum abangke dak nangchijokdun atovar si ave. Nangtum ke sorkar amonit, nangtum ke sorkar akam chiklem oi. Customary law along ke nanglitum ladak nangkachijokdunji atovar si ave, lapen ke adim si ave. Nangtum jongsi customary rimji putangte, Vophong asar chunon, Pine Basapo chunon, mate Longri asar chunon. Lahai ke customary law aron kangsaiji atumlo. Lasi pini nelitum ahin pen abangke Karbi Anglong arat, Karbi akhei kedo-an si tarik 2 keklem abangke alangtum klemtap klemphru aron pen damde pusi nelitum ahin pen ke nangpachinidunlo. Kardom. To, aphrangsi media korte atum aphanta kadokave media korte atum aphanta kardom. Lasi pini neli dak mai mate itum media along kevang nangkok athe ke, nelitum Bidya Sing Engleng alangliphan kangsai pu neli Longri asar aphan hukum horang tho-et pen Longri asar si bang chipahemphu ponlo. Lasi neli bang odunde laso ko, Longri asar kangsai ta neli kangsai pen lo pusi neli odundedetlo. Pini abangke nelitum media along athengno vang nangkok ke alanglitum Sikari Tisso group atum, tarik 2, Bidya Sing Engleng aphan ingsaidetlo. Kangsai pen amatsi nelitum ta ingsai longledetlo. Le chok, inut kangsai anta o laso kangsai ta choklo pusi nelitum kethang pupedetlo. Same alangtum kangsai koson aron pen tong kangsai ne, koson a-Vophong asar ne, labang neli ta chinidunde. Te alangtum Hema asar kachi-e puta chinidunde. Ahokpet a-Hema asar pulote nelitum henlo. Neli hem ke Hawaipur, neli men Langtuk Terang, nelitum ke non pen neli pen ove phli lo Hema asar chotang. Lasi lahai alam chethanji pulote dopik, lasi neli ke madu pen ta charvo ta ingtungte, chibhong tungte, lasi laso ingsamri nang pusi ingsamri ta dobomlo. Nge non abangke alangtum abangsi, Longri asar bang ingsai pu atarik hotdet pen, tarik 4 bang hotdet pen, te latum aron, tarik 2 kangsai aron ave. Te alangtum ingsai pulote komhom Longri asar aphan sita phone chelo si, je nelitum along, Bidya Sing Engleng alangli akehai dak vangsi nangchikubirlo, nelitum ingsaipo amat nanglitum anta nangchetongdunnon pusi nelitum kekroi angthek do-i. Non lapu ta kali, alangtum ingsai joijoi, kachonghu akam ta dun koikoi. Lasi kadokave arat pen jongsi ingsai rappet, ba klem rappet pote, anuttin a-Karbi ta dak kachelangseletji ave, kachibhongji ave, mate kachipu athai ave. Non ke chipu athai kedokok ajoine si, alangtum kechokche ajoine si nelitum ta pu nangkoklo. Lasi kipu abang ke alangtum nang pu neliphan ta nangsungpon lorlo, pu ke nangchepathek tikri, netum ta Hema sar do pu. Hema sar ke inutvetji, Hema longri ke banghini ke dodelo. Lasi jongsi dak kedoponji pote longri asar doponpo, basapo doponpo, Pong asar doponpo, ba Lumjong asar doponji. Lahenlo. Te latum aphan ta neli si Hema asar pensi hukum horang tho thai si latum ta kangsai. Ita bisar kidar kerim an ta latum si rimponpo. Nanglitum haladak arlong vekdamlo. Si arlong vekdam pen alanglitum nanglitum aphan nangplungjui asonlo. Si labangso aphuthak nanglitum pisi puji? Kardom, nanglitum media aphan ta nangchephan nangkoklo, ahoklo. Mo labangso arlong kevek idam nangkok aron along abangke mo het nelitum aphan jong ta hala Hema ala longri asar chethanlo. Hema longri asar aphan alongsi kesor kadenglo lapen Hema longri asar abang Hema asar aphan hukum chehang chep le ta parjulo, amatsi Hema asar abang ta mo het kachethanlo. Neli si longri asar aphan hukum kipi ingsainoi pusi ne hukum kipi pusi pulo. Amatsi labangso along kangsai ahut nelitum longri kreni sar BMI aphan ta alangli nangkehang. Bidi sore ke lake neli bave nihang ave, puta ave Rongkhang ave apotsi nangtum ta nangthan nangji. Mo ke nane kechot do tahai, kengchot do tahai apotsi nangpekeng nangpedi nangpeling nangji pusi nelitum nangkehang pensi nelitum longri kreni sar BMI pen ta nangchetongdun lo. Amatsi ingsaibom, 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 batai throksi nerkep lo kehang chepha vangvedetlo labangso kapejutsi atarik ho, tarik phli pini lo. Laso arni abangke jongsi vangve pulo tangte lahai asai ta dengpon nangkokpo pusi halabangso tarik kethek arni pen ta alangtum hotponlo. Amatsi pini helo. Amatsi labangso tarik 2 arni kangsai ingsaidet theklonglo, newspaper ta alangtum chipilo. Amatsi ladak Vophong asar pensi kangsai chephem phupon pulo. Lapen haladak Kakhri Pancha ta nangkok. Laso Kakhri Pancha Voti Voso kepedam along abang ta nelitum kelangdun ateng pulo tangte nelitum Eyang asor Segai Tisso si chekrongdundetlo. Lasi ke, lasi neli kapachini damthuji, ilitum Karbi Anglong angkangpi along sitame ha pirthe thedam pen ta nelitum Eyang asor son thomkep do, son thomkep akhei ta nelitum Voti Voso ke-odun tertang. Sita hala Bidya Sing Engleng aphan alangliphan munso kapedam ahut abangke alang amatsi inut asorkari borgaonbura alang inut aleng kesar alamat an anta alangli amatsi Kakhri Pancha kachekrongdun. Labang ke chokchepiklo, lake itum akhei along nangpivirji, lasonsi alang klempon ronglo, japon ronglo, lason pulo tangte non kevangji ove kimi atum, lahui atum ke adeng chinine aphan chinine pu jok tame klemjampo. Lasi neli pachini kangtung abangke, labang ke alangli chokchepik hangyang, lapen alangli abang ko-an chichinine pulote kethek atum arjunon, dei, kethek adim do ke. Dak alam lam ta bang chini muchot chot atum aphan do. Sita alangli amatsi otdetlo, mate isi nelitum kelang dam abang chokchedetlo. Amatsi halabangso kepepleng thekthedet nangkok abangke duty dokdok apot alangli bisardetlo, la isi abangke nelitum nep, kenep dam ke ladak lo lapu helo. Bang aphan pat kachuphlok. Bang ari kachubat laso anilo. Isi abangke langdam thulo, kikhi kacharpat kedam kacharpatdun do. Alanglitum Hima asar atum aphan kikhi kacharpat kedam kacharpatdun durgoklo. Isi abangke langdamlo pulote amethang amatsi Kakhri Pancha kemandun pulo tangte kata chokchepiklo mati. La hajo amatsi alangliphan abangsi Hajongso arlong thon nangkoklo. Bidya Sing Engleng ke bang pap pithudetlo, halaso pap anghor ke alangtum phlokjoklo mati. Lalo. Lapen alangli mo kedam ahut nelitum nangpudun do. Neli paso chet pu thala pu hamren ason nangchipithek vodet. Pen recho dorkar ave. Pu alangli kaningje abang ta la ta chokche-o he. Alangli mathadam tha tahai, aklong leledet tahai. Ta nelitum kamathadam ateng pulote aron ke isi avelo. Recho ta isi inut vetpo. Lasi pu pu chipupedet asonte pusi neli kemathadam, sita alangli konat pen neli kemathadam laso abang kachiphlak kachiphek dokoklo. Nangtum ke pu, Hamren aron taho. Hamren aron itum nangkai thekthe taho. Pule tangte lake kachevang semet lapen ekhai kangthurji kalilo, lake ekhai atum si nangmanghudunbompo. Lasi labang chokche pusi neli pen ke jongthirji. Lason nangsi kachipulo pute lake ilitum akhai aphan nangpavir-ji angdeng si damjipo atovar si. Lake neli pen ta man, neli jongjong pen abang ke chokche lake jo, si jongthirji. Lasi recho aron along pirthe along ke kethenei. Halaso ahut Socheng arong ke, Socheng Sardoba ahut ta nanghang-et pensi recho amatsi bang longri bilo, nangthaklo. Halaso ahut Vaisong nang ke pudamoi pusi Vaisong aphan nangtoilo. Hala ta recho alam si nangtoilo. Vaisong anu ber nangchepethek kali ladak ho. Bo dini belum jong pirthe ta. Nang Vaisong alam si dak nangbilo. Ha Chinthong ta puthak thaklo, Amri ta puthak thaklo. Lasi recho ke la inutvet pu. Lasi la in recho ne kali, Karbi recho pu bang longle pu kaningje der abang ke neli ning oipik. Lake ilitum aron amatsi virdetpo. Apotsi nangkevangji ove kini atum sitame labangso alam abang nanglitum an sita mathapon ra. Recho ke la inutvetlo pu abangsi nanglitum ta hokpon nangji. Lapen aron ta itum isivet pu abangsi nanglitum ta mathapon nangji. Lake ilitum chipu nangne. Lake Rongkhang aso nangbisardet, pu Diphu aso nangbisardet, phai pini atum ta pupe. Kachinine do pulote nelitum pen ta nanghang pu nangtum aphan. Lapen hapu nelitum mana ta, nanglitum ta thekthe pute nelitum nanghang nang nang asonsi cherap rappet pen nangpo. Lapuson si neli bang mathalo lasi. Laso achotai along ke pan si neli lam ningje pensi neli ning, la neli lam kita ington ekor kado.